Halo semua, kali ini aku mau ngasih tutorial cara mengganti speaker Xiaomi Redmi 5A. Nah, pertama-tama kita buka softcase-nya, kemudian kita keluarkan kartunya. Karena di sini SIM ejector punya saya hilang, saya menggunakan peniti. Kemudian kita congkel penutup belakangnya. Kali ini kalian terserah mencongkelnya dari bagian mana, karena ini back covernya terbuat dari plastik. Kita ambil obeng, kemudian kita lepas sekrup-sekrup bagian bawah ini, kita lepas satu persatu ya. Kalau semuanya langsung nggak bisa dong. Kita ambil penutup motherboardnya, kemudian kita lepaskan speakernya dengan cara mendorongnya. Kalau menurut saya sih speakernya yang rusak, karena speakernya itu bentuknya sudah tidak seperti speaker. Kita ambil speaker yang baru, saya beli di toko elektronik dengan harga 15 ribuan. Kita sokan. Oh iya, lupa, handphonenya belum dimatikan. Jangan lupa matikan handphonenya supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kita pasang saja ke penutup motherboardnya daripada ke motherboard langsung. Susah sekali bos. Seharusnya di sini dilem, karena lemnya tidak ada ya tidak dikasih juga tidak apa-apa. Kemudian kita baut kembali, baut semua bagian, jangan dikorup bautnya, baut cuma 1500 full kok dikorup.
Kita nyalakan handphonenya untuk mengetes speakernya. Kita tunggu sampai menyala. Sabar John, orang sabar disayang Tuhan. Sip, sudah menyala. Kemudian kita cek saja dengan menggunakan aplikasi musik. Kita fullkan volumenya. Enggak ada ya aplikasi musiknya. Mana cuy? Enggak ada. Oh kok enggak ada. Mulai ini. Kita coba tes putar satu lagu dan berikut hasilnya. Setelah dirasa cukup, kemudian pasang back covernya. Karena di sini video pemasangan back cover hilang, jadi saya reverse video membuka back covernya. Cheater bos, cheater.